Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi bersama Fadli channel. Hari ini aku akan membuat cargo plan ya teman-teman. Tapi sebelum menonton jangan lupa subscribe, like, dan share ya teman-teman. Always happy, keep healthy, and stay at home. Check it out. Langsung ke pembuatan ya teman-teman.
Seperti ini ya teman-teman, kargo plan-nya seperti ini. Sampai sini dulu ya teman-teman, jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum.